Bonjour à tous et bienvenue sur la chaîne de Nanolabo. Alors petite vidéo pour vous expliquer pourquoi il faut gonfler ces pneus à 4 barres sur la Xiaomi. Pourquoi? Parce que tout simplement, quand on les gonfle mal, qu'est-ce qui se passe? Eh ben, alors je sais pas si vous allez le voir, mais la chambre à air frotte dans le pneu. Regardez l'état du pneu. Il y a même des morceaux de chambre à air, quoi. Ou des morceaux de pneu. Du coup, je sais pas si vous allez le voir. Voilà ce que ça donne. Ça frotte, ça use, ça perce. Du coup, elle est percée. Elle est percée, elle est usée. Je l'avais trouvé le trou. Là, tout de suite, je pourrais pas vous le dire. Vous voyez, ces marques là, c'est pas normal. Tout ça, c'est le pneu qui a frotté sur la chambre à air parce que pas assez gonflé. Donc, on gonfle à 4 barres, histoire que tout soit bien gonflé. Et on n'a quasiment aucun souci. Enfin, moi, j'ai jamais eu de souci de crevaison, si ce n'est, bien sûr, des objets, un truc qui se sont mis dans le pneu. Si vous prenez un clou, vous aurez beau gonfler à 4 barres, ça ne changera pas grand chose. Donc, bien faire en sorte de gonfler à 4 barres. Alors, attendez, on recule un peu. Donc, moi, j'ai cette petite pompe qui va très bien, hein. Alors, le plus dur, c'est la roue avant, bien sûr. On défait le bouchon. On va vérifier la pression. C'est vrai que c'est la plus galère. Le pneu avant, là, on visse. On regarde. Alors, attendez, il faut que je change. Je sais plus comment on fait. Il faut qu'on change. Ah voilà, en barre déjà. Donc on a 0,9 bar. Donc moi je vais lui demander de gonfler à 4 barres. Voilà, 4 barres. Alors je sais pas si vous allez le voir parce qu'avec la caméra, l'affichage ça fait bizarre. Mais là je suis à 4 barres. Le pneu, il est bien gonflé, terminé. Et je vérifie une fois par semaine que tout soit ok. Et j'ai jamais de problème de pneu. Donc si vous voulez préserver au maximum vos pneus, parce que on a beau dire ce qui est, mais franchement moi je trouve que c'est des pneus de bonne qualité, même d'origine. Je lis partout, ouais, ils sont nuls, j'arrête pas de crever, je comprends pas, c'est vraiment des pneus de mauvaise qualité. Non, c'est pas de la mauvaise qualité, c'est qu'il faut beaucoup, c'est du CST, franchement c'est pas une mauvaise marque. Même les chambres à air dedans, elles sont assez épaisses, hein, donc le tout c'est qu'il faut entretenir son matériel, c'est comme tout. Donc on entretient bien ces pneus chambre à air, on gonfle bien, et après on n'a pas de souci. Avec cette pompe, franchement déjà c'est le top. Celle-là où c'est la pompe Xiaomi ou une autre marque avec l'embout, on peut tout gonfler, on n'a pas de souci. Donc voilà, petite vidéo pour vous expliquer le pourquoi du comment, hein, parce que j'ai pu vous le montrer, parce que j'ai eu le cas, quelqu'un qui m'a donné un pneu qui m'a dit je comprends pas, j'ai crevé au bout de 30 km style, et donc voilà le pourquoi du comment. Donc voilà, si vous avez aimé ma vidéo, n'hésitez pas à vous abonner, à mettre un pouce bleu ou un pouce en bas comme vous voulez si vous n'avez pas aimé, et je vous dis à une prochaine sur la chaîne de Nanolabo.